Kazu sona vítima Isaac Sinarai iha Elemloi to'o ohin loron seidauk deskobre suspeitu ba kazu refere. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Martins, hato'o informasaun ne'e iha sala konferénsia Komandu Munisípiu Dili, kuarta-feira loron 21 fulan Juñu tinan ne'e. Krime ida akontese iha Elemloi, maka ita seidauk hetan ninia arguidu tanba kazu refere hetan delegasaun kompeténsias monu ba iha PCIC. Ne'ebé ita labele relata ida-ne'e, atu hatene kona-ba ida-ne'e, ita-boot sira liga ba iha PCIC, atu hatene nia progresu, husi nia prosesu. Tuir nia, suspeitu ba kazu sona vítima Isaac Sinarai seidauk hetan, tanba kazu refere hetan delegasaun kompeténsia monu ba iha Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC nia liman. Reportajen Melania Conceição, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.